Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Ñawpa kaj junio killamanta. Ñawpa kaj Juan p'anqapi hatun yupaynintaj kashan phisqa, huch'uy yupaynintaj kashan chunkamanta 12 kama. Tukuy pichus Diospaj churinpi atinikojqa tukuy sonqo yachan Tata Diospaj churinmanta sut'inchasqanqa cheqapuni kasqanta. Pichus Tata Diospaj sut'inchasqanta mana tukuy sonqo jap'ikojri Diostaj llullata jina rikhurichin. Churinmanta Tata Diospaj sut'inchasqanta mana jap'ikusqanrayku. Tata Dios sut'inchasqanqa kay jinami: Diosqa wiñay kawsayta qowasqanchej, chay wiñay kawsaytataj churinpi atinikuspa jap'inchej. Pichus Diospaj churinman ujchasqa kajqa wiñay kawsayta jap'inña. Pichus Diospaj churinman mana ujchasqa kajri mana wiñay kawsayniyojchu. Noqanchis atinikuna tiyan Diospaj wawanninpi. Paypi kashan salvacionqa, paypi kashan wiñay wiñayqa. Sichus qan mana atinikunki Diospaj wawanman, llulla jina jap'isonqa. Wawanmi wiñay kawsayta jap'ishan. Pay qoyta munashan tukuy pichus atinikunku payman, Jesucristoman. Chayta jap'iqana tiyan, creekuna tiyan payman. Paypi kashan wiñay wiñay kawsayqa. Notapitaj nishan. Noqanchis yachananchis tiyan Cristo Jesusmanta. Chantapis experienciata jap'iqana tiyan paymanta. Uj yachakuna experimental Cristomanta kanan tiyan noqanchispi. Payqa kashan noqanchispaj. Chantapis noqanchispis kashanchis paypaj. Kay kashan chay experiencia maypichus tukuy noqanchis necesitashanchis. Cristopi kashan salvacionqa. Dios wawanpi kashan kawsayqa. Imanasuntaq noqanchis. Qhatikusunchu payta o qhipakusunchu. Atinikuna tiyan payman. Tukuy sonqetowan kaypiqa nishan. Sichus mana, sichus qan mana jap'iqanki chay Diospaj sut'inchasqanta mana tukuy sonqowan llulla kanki. Llulla hina Diosqa apaykachasunqa. Chaypitaq qan mana jap'iqankichu salvacionta astawanpis wañunaman pusasunqa. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay hanaq pachapi. Chaymanta qhawarimunki tukuy wawasniykita yanapawayku tatay. Qanllapi kashan kawsayqa, wawaykipi kashan wiñay kawsayqa kallpachawayku tatay. Wawayku chay atinikuyta wawaykipi, qanpi, qanlla ruwanki sonqoykupi sumaq jap'iqanata, chiqanta qanlla apamunki bendicionta tukuy wawasniykipaj tatay. Perdonawayku tukuy huchaykumanta, chantapis yanapawayku sumaqmanta jap'iqanapaj kay kamachisniykita kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.